tini haino hai haya keba serai ketar haya keba bade klayo huno tini borok ni tong thok jathok brok ni ma pha tai bibi bu phayung ni bade tini norok nai manai tamosa bini mowa ge kaka tini ni nogo omo seranyo tei bom hake tong thok nyorok tini osrani bade klaimani tamo busuk engka saikna dikisa sengde tini ke ang o jagao bini muak lai bin muak besar bini babung ke dines e forma o jagani kedi khabong no yakari thangjak angge bini busarong no to ye bin ama babu bai bini ama bayang kok sap lai nai seng om hai panda khaya nai seng tini ka saw jagao uram ke cerani mong sadi o ani o sere dong mung ke opera kere Cina dai kosong ke suruji bohong ke disopani pon tongo kelas ha kelas puro ke Regina ke kelas 10 no tak lai lockdown bagai ko riman dia bin muak lancar ke sekena ani kok ke dara baiknya masuk di baik usun ni besala baik besajak bong ni kini badi ni zora ke sembo nok ni borok ba eko kaham hamia sembo ko ham tam kai no tabo panda kumni simi sen kaham kono suso kesari khari tono kono problem nya woi amone poriwo tabo korom ni tabo nungai chawnya jan jan nogot khane nya jan sup dar tongnai tabo je sen tabo abono panda las abono bisingo sungtai panda khaimia abono bisingo judi amo obar nungai judi oro ligala kai khaka abo esra onyo babe sam khajnai mane tini bade khaimani khushi ke no parang like namla abo ka to soino kuno walai sulai kare bade khaimani busu busu khoros rok thangka tamke khlai kya bahagi cholika amerok saiknar tan abo hongke kasarom de tini hongni chime je choili mani ga ke emne no 350 hai borok chini oro tabok jorotei sari pojonto gelai tongo ngaka amone bisingo seng tabok chini panda porni 8 tawo hongke no seng pura abo pairi nai pairi winai tar poribo pairi thang tong thangka amon poribo pai nai chini oro chini je tongmani cha mani bemon je nai chanai rong bo sari khibika ke sung chini oro je bongnai songnai nang char ma kharma rok song bebono khairka tabo chini panda las obo nongkha jodi abone bising te jodi
barang ke cuang ngai nai judi oro je kono kha abo ke sung tai abo kono sung abo nar ke mai man sumodi oke tini bade khajang nani bini buma Ini kayang bangun sih. ge Watimang. kenang Besok saya mana sih dah masuk hanya masuk. kenang watimang ni sok banyak sok ni lawan apa marah kena Saya juga hanya bagian. Hai pun sok bagian je. Saya hai dong sih sok bagian. wana sok kena nan Watimang mai buat kena ekso lagi. Hai pun watimang tu. Jepro watimang pun pasal hai tu jangan pun belai kan pos dong kalau terus saling. Kau sudah hai tu banyak kan? tamu ni ike bapsa ini badeo nong hai mani to tong thoka kucing kana ike kusi joto no kusi kuna nang ini gift ti busrong ma khan nang ini gift rogor to rato diko Bahasa bisa tak bahasa kamu. Beda coklat. serai borok buat tiket tayab tamu coklat na yang coklat sabasana musuh iko tini bade khajanai mane cerai ketar no ni mano bono komen khaji je coklat chana musuh nai ang bini number 1 ke mui rok bahai ka sadi choi ke sadi Saya dah mui dah kau tu murang mesti. Juga yang orang tak ada. Sakai, Yang orang tak ada. biasa kita ikut thora, mangsa orang sa. mui apa man thogya ba thob thoga ta ta wa man thogya ko asung man thogya ko bala ka ham kai Tapi kan, semua kau sok bazar tan banyak lah ya ba. ke tini mamu chong nai rok sabo norong da song Semua. ke norok sama norong thoga kana ni Wah, bahai tilip tilip khen lai kana bala ni tanda kalau yo. tini ni bade Mai. Tapi nong yang kenayam aja hata. nengor shopai mani sabo ringi shopai ya Tapi jas. 어버 그래도 tako 어버 그래도 다스 반대 네 thấy sini 어버 para kacepla cái xong lại sừng xong lại trong lại giá cả tini hai no bade ya nong no norogor shopai ma ke tini o bade khajang na sirai ketar abo siringo hai si abo hai diba norok bini bade on norok shopai ma ba bone ring mak lai ba sừng cái 마무 xong lại mamu chongna nang thai mana hai pano bini bono bade khaimani bagino norbo mamu chongna ukunai bono ringu bini ma phasong nong no sapano osrai nong no ring mak lai ara tek tera cái sừng ở kia ta lại kia đừng lại kia ring money cover tùy ta ang cái to English đừng lihat Bangla semua ini mamu ro bobo hai kha thora thoka tamo bahai 마음으로도 중로 성나이 뭐 당사에 정말 봐 마음으로도 뭐 소리 왜 이렇게 봐 tini nang phaimani khatung khata ken phai kana bele kun lama ro go bukha urumuro nya na bala nya na 너도 이제 딱 가져라 너는 가는 가요 만나 가져 봐 가져가는 동동가는 가요 gedara nin mung kisa sairim ta 나는 또 지텐세 jiten tamo devromada tamo 대부로마 hambai kami nini kami 지는 감게 NC 걸니 Lại apa ya? Nó khơi. Ini yang kita pakai.